Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah lamo Uda indak bacarito, mungkin lah sakian bulan lah. Untuk pertemuan kali ini, Uda taragak lo bacarito ka dunsanak-dunsanak ambo ko. Nan ado di saluruah nagari, seperti biaso, untuk logat Uda seperti kental no Uda. Bahaso Minang, kalau untuk dibawa ke bahaso Indonesia, mungkin bahaso Uda kalau lemak beak, sakarek Uda, sakarek baluik. Tema kini, Uda indak mungkin ado tema doh, tapi hanyo sekadar bacarito-carito bagalau-galau deh. Untuk carito-carito yang indak tantu arah. Kini ko kan, kaitu dunsanak. Pergaulan alah samakin parah untuk anak-anak kini ko. Baa ka indak? Dari ketek, inyo alah diajan bamain HP. Umur 2 tahun alah bagi HP. Awak tu zaman dulu, yang lahir tahun 80-an lah, pasti ingek sanak pergaulan kito sahari-hari. Urang nan gadang sajo dari awak, pasti awak takuik. Gadang tu, padahal badan awak gadang, badan inyo ketek badan, tapi umurnyo gadang. Awak takuik tu. Kalau kini, wah, deh, nak kini nan ketek nak takuik gadang tu. Di nan gadang nak takuik tu. Disuruah, ndak namuah suko baupah. Ado upah baru namuah disuruah. Kalau dulu mah, ado nan gadang-gadang sajo, nan gaek-gaek manyuruah awak, lansuang sajo pai, indak maharok upah. Awak dek sagan, raso tata krama awak masih tajago. Mungkin pergaulan kini memang iyo maklum lah, pergaulan bebas. Itu makonyo adik-adik kito, anak-anak kito dijago pergaulannyo dalam sehari-hari. Supayo terhindar dari pergaulan yang talampau indak terkendali, contohnyo bisa terjerumus ke narkoba. Kalau lah mangicok narkoba tu awalnyo dari cubo-cubo, kalau lah kanai lah, lah tasaso dek nyo, onde parah tu nak. Alah tanayo tabih, ndak ado untuangnyo tu. Pasan untuk adik-adik ambo, untuk anak-anak kamanakan, kalau lah mamakai narkoba tu, masa depan habis. Anak rugi, masa depan habis. Rugi apo lai? Bisa terjerumus hal-hal yang berbau kriminal lah. Contohnyo, inyo lah kecanduan. Pitih ndak ado mambalinyo. Ujuang-ujuangnyo maliang. Saindak-indaknyo maliang punyo urang, kalau apak kayo, pitih apak ilang-ilang sajo. Di ma lataknyo tantu. Awak itu, itu mako dari kini ko, dari ketek-ketek alah diajan anak-anak ko, kalau dapek agamo, agamonyo dipadalam. Kalau bisa, kalau ketek masuklah madrasah, jenjang SMP, SMA, masukkan ke pesantren. Ambo akui, termasuk manyasa pulo ambo ndak masuk pesantren. Entah ilmu agamo ambo mungkin terlalu dangkal. Kalau lah masuk pesantren, bekalnyo lah rancak. Bekal dari ketek, lah rancak bekalnyo. Walaupun lah gadangnyo, misalnyo, ko misal ya, nyo terjerumus hal kriminal. Pasti nyo ka tobat, dalam waktu tobat tu, dan indaknyo ilmunyo masih babakih, untuk menjalankan tobatnyo tu, bisa lancar, ado bakihnyo. Kalau indak, kalau ka masuk narako sajo sadoalahnyo. Ndak itu dunsanak. Kalau kito pikir-pikir nah, kemajuan zaman ko, kito bandiangkan jo zaman-zaman kito dulu, memang jauh berbeda. Memang jauh berbeda. Dalam usia remaja contohnyo kan, ini anak-anak, tadi kan anak, kini baliak ka usia remaja. Maso-maso puber pertamo tu. Kalau zaman kini kan lah, cukuik WA. Main WA deh kan. Oh, yang ni, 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 ni. Kalau zaman dulu, wah, apo, HP ya, HP ndak manyangko doh HP maju-maju model ko. Kini diagiahnyo pakai HP Android, nah, mungkin ndak pandai mamakai. Nah, ado yo sabagian tu. Baliak carito tadi. Zaman dulu kan pakai surek tu. Pakai surek, kalau maadek status tu meja baraja tu maadek status sudah diukia tu. Zaman dulu kalau surek kan ado kawan-kawan, kawan cewek nan sabalah meja tu. Batulih di karateh kan. Bacian tu. Di ma batamu awak ko di WC balakang tu, bah, kan. Pasti ado yang kisahnyo samo, pasti mungkin. WC balakang kan, batamu, baa kalanjutan itu. Pakai warna tu sanak. Warna merah tu, itu manandoan ko berang ko. Kalau hitam ko, iyo, namonyo pendekatan atau biru kan, lah mulai lah mandakek. Main apo sajo tu. Kalau ado layar tancap tu, tu samo-samo. Tu, bajalan dari jauah tu, dari jauah sajo bajalan kaki kan. Tu samo-samo, tu layar tancap. Tu lah hiburan lah mantap tu. Main kini, hiburan lah cukuik di HP tu lah, ado sadoalahnyo. Jadi, makonyo daripado itu, anak kini tu jiwa sosialnyo kurang. Jankan anak-anak kini, nan tuo-tuo nan gaek-gaek kini lah kanai pulo duduak basamo-samo tu. Duduak basamo sameja tu, sibuk sajo di HP beko. Bilo komunikasi, kalau dulu kan ado HP tu. Duduak dah di ma, wakatu pun ndak lamo, nyuntuak raso kan. Bisa bacarito-carito, bacarito, batanyo di ma kampuang, di ma asa. Yo, carito-carito lah yang apolah, untuk supayo lebih dakek bersilaturahim. Kalau kini itulah, zamannyo, alah main HP beko, main game. Game ko gadang bana pangaruah sanak. Ndak tantu nak sadar doh. Harus kecek awak ko malam-malamnyo lalok ni sibuk dek itu. Aku incek mato lah merah. Kini kan lah banyak kisah tu. Ado urang sadang lagi macas kan, main HP game, ado malatuih kan. Itu makonyo dari tu hati-hati, jan, buliah teknologi, buliah teknologi, tapi disambilkan, dibatasi. Sambilan di ilmu agamo, yang ditontonan tu tontonan-tontonan yang bermanfaat, yang bermanfaat untuk ke depannyo, atau caro-caro tutorial-tutorial yang, caro-caro apolah yang bisa memotivasi, supayo iduik kito lebih bermanfaat. Iko saketek bacarito-carito pulo. Hanyo sekedar memberitahu, kalau bisa, anak-anak, kamanakan, adik-adik awak kito salah ko, bisa tajago, terhindar dari hal-hal yang indak kito inginkan basamo, supayo tercipta generasi yang bagus, yang kompeten, yang terbaik, menjadi kelak pemimpin yang hebat, yang bermartabat, yang punyo ilmu agamo. Kini indak banyak itu doh sanak. Paliang banyak tu, apo kini ambo alami kini kan di kampus ko, karajo ambo di kampus. Rato-rato kan anak, istilahnyo, alah pendidikan tinggi tu. Tinggi, tapi yang paliang kurang tu etika je tu sanak. Ilmu tinggi, tapi etika kurang. Kalau awak dulu, etika kan nomor satu. Tu baa supayo kito menghargai nan gadang, manyayangi ketek, kawan samo gadang, lah kini-kini samo rato se. Lu-lu gua-gua tu. Nah, itu ndak masuak tu. Nah, kan begitu. Nah, etika tu kurang, kadang-kadang yo nyelonong-nyelonong se. Ndak ado minta permisi, ado juo ciek-ciek. Tapi ndak bara, tapi rato-rato kebanyakan itulah. Antah sia nan bisa disalahan. Ndak ado yang bisa disalahan tu. Berbalik kepado diri masiang-masiang. Dari mulai lingkungan keluarga, baru dari antara RT, RW, dan selanjutnyo. Dan yang paling gadang tu faktor lingkungan. Lingkungan ko bana yang paling bapangaruh sakali. Apabilo lingkungannyo indak baiak, condong pasti indak baiak pulo nan tajadi. Kalau lingkungan elok, ado ketek musajik, ado pengajian, wirid remaja, tu apo lai aktif untuk mengikutinyo. Tu insyaallah, generasi bagus akan tercipta. Supayo tercipta kehidupan yang lebih baik. Hanyo sekadar iko pasan dari Uda. Walaupun iko sabananyo alah banyak yang mangecekan, istilahnyo dari ustad, dari urang-urang cadiak pandai, urang hebat yang, tapi Uda sangajo maulang-ulang kaji ko, supayo panyampaian ko, supayo manganai di ati, supayo bisa diambil manfaat. Nak baitu, Uda sudahi dulu untuk video kali ini ko. Terima kasih pada subscriber-subscriber Uda yang telah mencapai 2000-an. Terima kasih. Ambo terima kasih kalau dapek, ditambah-tambah juo lah dunsanak tu. Jangan lupa like and subscribe. Assalamualaikum.